les fleurs sous le béton. Maman, dis-le-moi, où va-t-on? Est-ce qu'un jour on sait vraiment? Ou est-ce qu'on fait semblant tout le temps? Où va le cœur quand il se perd dans les doutes et les hivers? Pourquoi les jours se ressemblent? Est-ce qu'on finit par voir ce qu'on a sans? Maman, dis-le